Kerika sial khorang. Aisuk jarawo, nok dolawo, hukka hua nipungma. Angto ani thayono. Kapang ita khuktai buhuksong norok jotono ang subir dewarma ani channel lamsogo. Engke actually tini ang norno koglok thaisa sawi khanar ne koglok kaisa seimani koglok bai. Actually o pandemic o tam khainai noga jo jo engke just kaisa srungai nai mane. Abo just norok ta khanai nai mane mane bumte hainang jak ani je o koglok. Just time pass hisabai seimani. Srungai nai mane just. Engke norok khanai nadi ani koglok no bahainang jak. Ani koglom ni mung kha thayo. Kerika cherai hasingsa thungma. Bayo rok bai baksake skolo thangma. Angto ani thayo no. Bisi ka jam thango bisi ka tal phayo. Baba goriani sal khanai tong thoglayo. Angto ani thayo no. Nungma boro kerika o hawo. Kerika dada bura tai nana. Angto ani thayo no. Beri phang tolani sakalomo achugui munai kothokok sawe kerika munai laima angto ani thayono kerika cherai makhang thango chungjoto bura angai angto ani thayono kerika sial khorang aisuk jarawo nok dolawo hukka hua nipungma angto ani thayono kerika Ma babuni shotonjak mokhang furka bokhanai hoikya mokhangni bahan haifano angto ani thayono ge khabangni takhudai bukhusong norok khana ani koglok ge norok joto bahengjak ani koglok jodi chajagi tongkhoba like comment khainai sadi bahengjaka ani o tinini je koglok ge norok jotono tinini bagai songno jotono hambai खत्म